E mua no whaatalo whaatu Samoa I lau mai moanga ma lau whaafonga mai le nei tū lau le aso. A wā o lea ua ifo isi uwhanua to engo ma lama o le taulo mea. Ina ua sili mea le seunga. Masi I foi le foi mua o vātiu na le lepa I tai o o. Ina ua mangoto le ngafo. Ka whaatili foi mo le ai. O sina nei le ngalu ma ite whanua lalo. A wā ua peau sa mata loloa. Ua whati sisina nei. Tātou sanu ia I le alo taua. Ai avel wha mua I le tua. O ia o tātou maua iau mai o malo. A wāre nei tau sanga o le amawai atu. Ua ngā fōa ata o manu. Nai le fale tua masanga. Ai se malie le papa I ngala ngala. Malie le lai toi wā. Ai manu whaifo mai langi le ua tōtō te tele. A wā ua manu le sāfo lau o Samoa. O le tai ao ma le fiafi o le aso lea. A o aso umai fo ina mai lo tātou wola. Tātou te tau atu le lofa tū no fōfongia o le atua le tai ao. Malona wha maoni le wha atua o ia I le fiafi. Tulona leo le atua soifua ko lo wha vai papa iai Samoa atoa. O le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le ngangasa. O lau whatu whananga, o liu tu ai a wha e ve mamalu, a ta oto pea I a te oe le pea wasa. Tulou na laba. O lo whatu noa ua mātou sapi ai pea le whale o puna oa. I vi ia pea oe le atua e whababau laba. Tulou na taitai umo e ka le sia kerisiano I Samonei, mātunu mamao. Tulou na leo whainga luenga te tofi le tua lo telefa auto I Samoa uma. Ai meise atunu ese. O e o lo palepale ina le vai o le ola. Ma le upu whale nganga e soifua I e whababau tangata o la uma o e te tonu. I le ola e whababau. Mātou whātulo watu I la uwhionga I le au mamalu o le malo. Malau masiofo. A fio sui il fono sui tofia ma masiofo. A fio sui palemia ma ministra o capeneta. Whapea ministra langolango. Fio la uwhionga il fono fitelai ma le sui fono fitelai ma sui mamalu o le fono au whaitu la fono. Fio la uwhionga il fam sinsili Fionga de di prestene, ali I matamaita I o le whaamsinonga. O le paia maulunga lea a wā ingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa ma inga te whaiwha. O le paia lava lea wā inga ma lato tama mo lato wa inga. Leo so ngatu mo mapule I tu au ma lataua, a inga I le tai ma le vaa o fonti. Whātulo o te fo I le paia le tāpua inga, a tutuila mamanua. I le fio le riko vana ma le tena ko vana ma le whainga malo. Ma le pulenga whatonu. E fio lau fionga le presidente le maota mawalunga. O le senate. E fio lau fionga le fongtelai ma maota o sui. Le fio to fionga I whamsinsili ma le ofisa whamsinonga o tutuila mamanua. O le paia lava lea a wale fia o whasuanga ma tama mātutua. Ma le nofo maupu. O paia wāsua ma le vai whanua o fō mai tūlangi. I tu au ma la taua. Sa ole ma le launiu na sae lua. O paia foi le motu sa wale fia o le lau na matasi. Fia whatui a la taito to o le fale ula. Maupu ia te oele manua tele. O te whatalofa tu fo I sui o malo uma ma tātou paanga mai whafo. Paurulunga o mtanga luenga le malo o business to maoti I le atunu. Talofa lava.
Ua whaafonga le tunu o le malelenga la na fionga i le au mamalu o le malo mo le kirisimasi. O le whiau o le talalelei, o le atua wa fio mai e mau whaatasi mauna tangata. O i o le Emanuelu, o le atua na liu tino tangata, ua tātou sauwhanga ai lo tātou numoni le ola e whamamau. E whamau ngana le tātou Faafetai li sa afi le whaatuatua i le atuae, ana le ai o vavenga malaua ao malosi. Se manu e lafo tuwina i mātou i whita o le atu vasa so wā ma aso whaingatā. O tau masua sua ai lo walofa tu noa i a Samoa, ai meise o na tangata. Wa e whaamalia i mātou manao i mea lelei uma, mai a pelepele ina si o mātou watunuu i lo walofa tu noa. I le mai ai o le whainga whiriwhiringa le atunuu, e ala i whainga pālota i au kuso le nei tausanga. Sa whātau tō ina i le whainga mālo le whātuatua i le atua sa mo utasi, i le aso se furu maleono se tema. O le mau whaavai le tātou mālo, ia tātou murumuru au foe. Fo lau whātasi ma tātou wololo pito wā, i le atina ina o si o tātou atanu. A wā o Samoa, o le ainga. E wheseo tai o na ngafa ma o na ainga. E tiu i la nganuu ma langa wha alo alo. E lau tua ai lo tātou telitonunga wha keisiano. E pei o na taoto i lo tātou whawai. Le mau poponga o lo tātou loto i whale. E whalangolango i le malu o le tāwhatolu. O le kālesia, o le pule mamalu ali i whaipule ma le tātou malo. O le tātou maluanga le nā, e malu i whale, e malu i whafo. O lea uwha ngā solo ngā luenga le tātou whainga malo. I le mea uwha maonia, i le tala whātatau le tupe o le tausanga wha le tupe, lua whelusu lima, lua whelusu wono i ano memma na te anei. O lo malu, ma le lufi nai, le tātou tamau ainga i whaavai ia inga, wha le tūla whono, ma whainga whaavai le malo, o lo wha foi ai. Whapea foi le tātou poloketi o le miliona tā la, lea ua wha ngā solo ngā luenga. O iai le wha moe, o le tātou malo, e te tala uma ofisa o le whono whaavai, i le aso sifurulua Januari lua whelua suono. Whātino ai ngā luenga uma i tu malo uma e 5 sutasi i le tātou atunu. Peitai, wa le masino le tābilingo lu i tau o whetuleni mai si o tātou atunu. Whala au whasaina o whāteleina le ofi mai. O whainga ua ali mai u lo fiai le soifuanga lau tele. Ma wa fiai na o tātou tangata ma tātou whanau pele. O le mea moni, e leto e whatangeno pe tau mua alo le tātou malo. Le sa ilia umo vaenga o lo ofi mai ai whala au whasaina le atunu. Ua matua ngā rulue whatasi le mtanga luengo leo, tanga luengo tiute maisi tutino le malo. E sanga iane mati, ma mata alia, e sa ili uma o nei whainga whasoli tula whanu. Peitai, e mo mia le tātou malo le fsosoania e kālesia. Le paia le au whainga luenga to tofi e le atua i so se whata whaitau langa kerisiano i le atunu. Nei o tātou la lango whatasi e mo mori le mau, ma apo le tātou ngā luenga e ala li whe au o le tala lelei. E whapea foi le pule mamalu ali in whaipule, o le malu leo a fio anga ma la whanga. O lo whātontonu whulau ai le tātou wanganuu ma le anga i whanua, ai lau tua i le soifua tāpua i le tua. Tau whainga uma le tātou malo, e peo na iei le tātou poloketi miliona tāla, e mō le ati na ino i tu malo, ia fio anga ma la whanga.
Talitonu le tātou malo, a whai e malu le whā i le puipuingo fio anga malalawhanga. Ana whai ngō fie fo i lea na tau soa le abenga, e ngāre rue whātasi ai ma le tātou malo. E whāpea fo i tau mawhai ngā umma le tātou malo, wa mata whātino nei mo le whāle leia, o le soifua malo loina ma o onga i le atunu. O sila fia i le atunu u le ongo ongo a fianga wha mai le pipisi. O tātou iei nei. E le titifo i le ono ngase o lo awina atu i whafo le tātou malo. Mo sa iringa tonga fiti i vai so umma. O ngase nei i le mawhai o na whaatino i Samoa tonga fitinga. Pe tai o nei wha mai. E mawhai o na whai titia pe a tafi e sea i le atunu. Pe a whafo i tātou te amata mea. Ma i o tātou a inga manu. O le upumoni, o tau mafa o lo tau sasami e le atunu. O le mafu o anga lea. O le tele o ngase le pisi. O lo tātou wafi ai. O lona winga. O le fafo ma le tali o wha mai le pisi. O lo ia tātou lava. O lo i tau o le soifua o au ina o le atunu. E le i titi foi. A o le poutu lea e whaalangolango iai lea ti nae ma le mawhai o na whaawau pea tātou taungu whainga umma i le lumanai. O tupulanga ia o ina le lei. O le ute foi lea sa nau iai le malo ma le kapeneta. Ina ia soa le pule ma pule a onga uma a sia onga ma whai a onga i le vai aso na tenei. Ina ia ao manongi ma sa iri vai fofo. Ia i la tau o lo whengai ma le ao ina o le poto salalau mo whanau. Ina ia mapo o le latou ngā luenga. O lo whaawau pea so ta inga wāwala lata ma malo le lalolangi. Ma tātou paanga o lo tātou baba lua i le atina ino le tunu. O lo laua lunga pea le whasoa a taitai o atunu. E tali atua i susuinga ma a fianga onga o le tau. Si tia o le saunga le mu, Faafetai wa inga, si tia o puipuinga whaasoifua maloloina ma o onga. A toa i lava ma ta pena o tūlanga i tau mawha e tali atuai, i lui tau o whenga i nei ma le larolangi a toa. Samoa e, o le sā o Samoa, o le sā e fautele. O le whanaunau ta ingare nā i a te au nei mo le whainga malo. E le toe so ona si i se matala langa fau. Pe whau malo pito tasi se fufuanga. Pe whapito manui a tasi ni fufuanga, ma wha manuianga e whaasafua atu i le tātou malo mo le atunu u atoa. E tā ua le sao tangata umma, mai amana ia le tua lalo, a wao le tele o sulu, e maua ifi ngota. O lea ua api le uli, ma ua Pule Lea le tausanga. O whatau muawa i nei le sāfo lau o le atunu, whawheloa i le tausanga fau lua whe lua sifunu leono. O uruai malama o le tausanga fau, o le anganga Faafetai lea, e mamoli atua i le paia mawalunga o sio tātou atunu atoa. E afua mai le pule mamalua li in whai pule, mai tūti no umma le whainganu. O te Faafetai atu, i lo o tau whai taulanga, whatu a inga tausi, ma lo o tau taitaina mga luenga umma, e baba alua ma sio tātou malo mole atina Emanuia o Samoa atoa. E le whaangalo ina fōi, le pa iai o Samoa o lo a fio ma papa au iso se tafa o le larolangi. Faafetai tele i lo o tau sao taua, ai mai se lo tau tua apa mamao ma tau tua i tau malele. Awa le pelenga o Samoa sio tātou atunu. Ai mai se le atina ino a inga manu. Ka malo whai o le whaiba i lava sina umone nei tausanga vai atu. I so se awa unanga i lo tau walofa tūlai, i lo tau walofa ka maoni, awa le tautua ina o Samoa. I so se matawhai ioi o lo tautuai i le fia nei o tausanga.
O te Faafetai fo i le sao o tātou paanga mai fafo, ma tunu o lo alo lofa mai a Samoa. Wau tau sa ngā o fo lau whaatasi pia Samoa, ma o tō umma o tātou paanga mai fafo. Faafetai tele lo tō sao i le atina ino Samoa, i so se vala i lona tamau a inga. O te naunau pē whaauau le tātou ngā luenga whai whaatasi, i lo tātou soifua whetau siai ma whi oe ai. Nei sanga whamanuia le tua, i sui o malo mai fafo no pia i Samoa nei, a wā lo lato balawina. E le whaititia le ngā Faafetai, le au whai ngā luenga umma le malo i o nei tūtino ese. A pēr foi company whalapo tonga tua mooti umma i le tunu. Faafetai tele i le ngā luenga ma le whaitaulanga mo Samoa. O tau na o wina i le poto ma tomai ese. O tā leni ma mea lofa le tua e tautu aisi o tātua tunu. Ia apo pēr o tau whaiva tautua ma tavela e lau tua ai le whaaloalo ma le lofa. Ma le tele i le tua ngā luenga umma e manui ai tātou tau mwhainga e le au noa. Le pa iai o taitaio e kālesia ma le au whainga luenga tatofi e le tua. Samoa nei mātunu mamau. E le mawai le ngā Faafetai o no o tō whaiva o lo te talo mo si o tātou o tunu ua toa. E ui ina tailingia le tātou savalinga ono o i tau o leo langa nei. O te taofi o lo tō turiwai pei lumo le tua. O lo tōfi mali ai le tunu. Ai sea, o lo tātou whaamu mua pēr lo tātou teritununga i le tua o Aperamo, le tua o Isako, ma le tua o Iakopo, o le marua papa le nao Samoa, malana whainga malo. O le ala lea, o le a whaawawai pēr, whaataua e le tātou malo, o le vai aso le tatalo ma anapongi le tunu atoa. Ngā rurue whaatasi ai le whono e kāle siso whaatasi, tātou te au whaatasi ai e mamori tāu sanga ma anapongi lumo le tua. Ina ia pui mai ma a pele le tunu i ona awalofa. Watofa ina i le aso saas futasi o Januari, e whaamawi nai le aso ma le vai aso, tāu sanga ma anapongi le tunu. Se yo atu le sfereile sfurma leono Januari ua fe luas sfurma leono. O le awha au fo i tal sanga ma na pongi ia sururu umma o ba ia so teitasi. E matanga luenga pala tonga umma le malo mo le tausanga atoa. E amata i le anapongi i le taiao ai whai u le fono tatalo masani ia sururu umma. Le afiafi i le maota tatalo le malo i lunga o le maunga o baia. Le awha pe foi o na tawhia nisi o ngā luenga i le aso sā. E iai ngā luenga e au fia ili fausinga o fale maisi ngā luenga e le te tau o na whatino ina. Ai tātou ave whatasi le whaaloalo mamana ia o le aso sā tātou te tāpua i whatasi ai i le tua. Samoa e le atunu pele o le upu whaiu. O Samoa o le ainga. E tātou te whesila whaiu ro ngafa mai o ngafa. O mata vai fo i ma muri vai whetai ai. E u lava e tau i le pau. A wā o Samoa e uru ngafa to i u ngafa. I ona whesota inga whaale tala le lei. Whaale anganuu. Ma le whaale mano. O le mātou tau le mau. Ma le mātou tua lalo. Ia tātou te talo ia whai maru whaiva o le nei tau sanga whau o le a tātou o lia. Aruia le tau sanga tuai mo na whane tonu. Aruia le tau sanga tuai mo na leanga. Ai tātou turi matai, tātou whau whale atu le tau sanga whau. Tātou te asu ai le vai manino, ma le vai totoa e manui ai Samoa. Iana pulenga whale kālesia. Iana pulenga whaale atunu. Tainane ana pulenga whaale malo.
Ia lilingi mai le karasia o le atua soifua e oulo na mana ma lona malosi malava. Ina ia vai sausau ina ai sio tātou o tunuu. Whaakerisiano ina ia tu mau na suafa manu malo le tātou o li o Yesu Keriso. Tātou te maua i pea le ala o pomoni ma leola. Tā moae, ia taita ia pea i tātou e le atua o lo soifua lau le iai a tātou mauai le tausanga fau manuia. E ala ilona alofa tu noa o fofongia malona file mo e manuia ai le tātou whainga malanga. Ia manuia le tausanga fau i le alofa maleanga le leo le tua soifua mai manuia. Talofalava and greeting Samoa. As we stand at the threshold of this new year, we pause to look back, reflect and acknowledge with grateful hearts God's grace and love for Samoa and our people. Our journey in the past 12 months, through both achievements and challenges, reflects God's mercy at work, doubt of faith and fear to comfort and solace. Following the general election in August, the subsequent and commencement of cabinet responsibility as a new government, the financial year 2025-2026 budget has been approved and implementation has begun to all sectors of the economy. Our economy continues to thrive steadily with Samoan real gross domestic products recorded an annual average of growth of 4.2%. On the external sector, both tourism earnings and private remittance remain strong, contributing to stable growth of our foreign reserve. The $1 million project for district development is on target, with preparation to commence all operation of the 51 district on the 12th of January 2026. We have proven since independence 63 years ago that our greatest strength lies in our unity. This has kept our country and helped us to successfully traverse the challenges of our democracy. Embracing our culture and tradition, we forge a shared identity that transcends boundaries. Let us continue to honor the value and shine in our heritage. Values that inspire us to stand together to support one another and lift each other in time of need. I want to embrace the urgent needs for collective and united effort to combat illegal drugs in our country. The need to bolster our attention to our national border is a priority. A devoted workforce, trusted and timely intelligence sharing, relevant equipment and reliable networks are important, essential to our fight against illegal drugs. This fight is not solely a government responsibility, as it is required a collective commitment from all sectors and the whole country. By standing together, we can nurture a safe environment for our families and our future generation. Ensure that our children are growing up in a country that is free from the shackle of addiction. Our government remains steadfast in its commitment for improving health and education. We believe that every citizen has a right to quality health care and access to knowledge. Together, we will invest in initiatives the government has announced to empower our youth, sports, education at all levels, and modernize our healthcare system and equipment to ensure no one is left behind. I am pleased to acknowledge with gratitude the ready support from all our development partners who have stood by us to address our priority development needs. The principle of mutual benefits continues to build on our development cooperation. I would like to acknowledge the hard work of our public servants and those serving the private sector.
We agree that it has been a long and tiring year, but as a servants to our people, you have indeed risen to the task, expectation, and challenges. I also acknowledge with great appreciation the help that has come from our diaspora around the globe through financial, in kind, and moral support for our families at home. Thank you for your continuous support. The head of state Christmas message called us for unity in prayers and supplication to the Lord of Samoa. As a nation founded on God, there should be no other way through our unity in prayers to seek His divine guidance to all our daily walk and what future hold for us. I am happy to announce that our week of prayer and fasting will begin on Sunday 11th of January until the 16th of January 2026. I wish you all a peaceful, blessed and a safe New Year. Happy New Year Samoa. Soifua.